La siguiente prueba va a ser utilizar el osciloscopio. Voy a utilizar dos sondas nada más. Una para verificar la compresión de todos los cilindros relativamente en menos de 30 segundos. Los 8 cilindros. Estoy conectado en la bobina número 1 para determinar si acaso existe un problema mecánico en cuál cilindro está. Recuerden que esta prueba la estoy haciendo, yo no sé qué tiene, o sea, la estamos haciendo porque vamos a determinar a ver si existe un problema mecánico. La vez pasada que hice esta prueba y yo mencioné y dije un buzo está malo y un montón comentaron. Y para determinar que un buzo está malo, ¿hiciste esa prueba? No, yo lo que quería es determinar si había problema mecánico y de ahí el resultado salió en eso. Vamos a darle marcha. Para que no arranque, vamos a hacer un clear flat mode, modo desahogo, y de esa manera no arranca. Hubo un cambio de aceleración. Le doy como 10 segundos porque quiero saber si hay un problema de buzos o algo así. Lo puedo agarrar en una grabación larga. Estaba grabando, entonces ahorita vamos a detener la grabación. Vamos a analizar a ver si existe algún tipo de problema mecánico. Hubo un cambio de... Aquí está, miren el cambio de velocidad que hubo allí. Ok, vamos a ver aquí. Voy a agarrar dos eventos donde ya hay estabilidad. Vamos a observar. No hay problema de compresión. Está bastante parejo, bien parejo. El cilindro 1 es este es el cilindro 1. Según el misfire está en el cilindro 3, que es el anterior. No veo problemas mecánicos en él. No veo ningún tipo de problema mecánico. Ok, entonces ya podemos seguir con problemas al sistema de encendido o problemas relacionados a sistema inyector, algo así. Eso lo haremos en otro video.